Jati batuk berdahak. Assalamualaikum. Hai moms, si kecil batuk pilek dan susah tidur. Yuk tonton cara aku menangani anakku untuk meredakan flu dan batuk agar nafas lebih lega. Caraku merendam dan memijat kaki anakku dengan air jahe dan sirih. Kemudian membuat kaldu ayam yang super kental dan wangi. Serta ayamnya aku bisa olah lagi menjadi ceker tulang mercon. Yuk kita simak. Ketika anakku flu, batuk, aku selalu memandikan setiap pagi menggunakan air jahe dan serai. Nah, kemudian airnya ini kita rebus, kita godok sampai benar-benar tercium harum jahenya. Setelah mendidih, aku langsung campurkan dengan air dingin. Pokoknya sampai sehangat kuku. Kemudian aku langsung rendam kaki anakku dan memijat kaki anakku dengan serai dan jahe hangat. Serai dan jahe hangat ini memberikan efek anti radang alami, redakan batuk, pilek, dan masuk angin. Setelah direndam, dipijat, aku biasanya langsung memandikan anakku dengan air jahe dan serai ini. Setelah mandi, biasanya aku langsung balurkan anakku dengan Vicks di leher. Di sini anakku usianya sudah di atas 2 tahun ya, moms. Untuk kaldu ayamnya di sini aku pakai ceker sama tulang ayam, ada kerongkongan juga. Nah, di sini aku iris-iris dulu, iris kasar aja jahe. Kemudian di sini bawang bombay aku iris kasar. Bawang putih juga aku iris kasar. Di sini aku pakai 4 siung ya, moms. Bawang merah juga diiris kasar. Aku juga di sini pakai 4 siung bawang merah. Bawang daun seledri juga aku iris kasar, masing-masing 2 batang. Kemudian di sini aku pakai sedikit aja wortel. Aku iris kasar juga. Sini ayamnya aku cuci dulu. Di sini ada, kalau ceker udah aku cuci. Nah, setelah dicuci, ceker dan tulangnya aku rebus dulu untuk menghilangkan darahnya. Jadi aku rebus, aku isi air, masukkan ke panci. Kurang lebih 3 menit aja rebus menggunakan air mendidih, aku buang airnya. Kemudian di sini yang tadi aku iris kasar aku masukin ke presto. Kenapa aku taruh presto? Karena biar lebih cepat aja. Nah, di sini semuanya aku masukin. Di sini juga aku masukin kayak rempah kering. Itu di pasar ada kayaknya 1000-an gitu. Isinya kayak kayu manis, kapulaga, kembang lawang, dan cengkeh. Nah, setelah itu diisi air, isi air sampai tulang dan cekernya itu terendam ya. Masukkan, aku pakai garam sedikit. Setelah itu kita presto. Kurang lebih 1,5 jam sih kalau aku presto, tapi itu udah bener-bener bikin tulang ceker empuk banget dan kaldunya itu kental. Selesai, ini udah jadinya super wangi, kental, gurih juga rasanya. Anak aku suka banget. Tahu nggak sih moms, kaldu ayam untuk anak terutama saat masa MPASI berguna untuk meningkatkan nafsu makan, meningkatkan sistem kekebalan tubuh, dan mendukung tumbuh kembang karena kaya akan protein, kalsium, serta zat besi. Cairan ini juga membantu mencegah dehidrasi, meredakan gejala flu, dan memperbaiki kesehatan pencernaan si kecil loh moms. Oh iya, setelah buat kaldu ayam, ceker dan tulangnya selalu aku buat ceker mercon. Bahan-bahannya simple banget. 4 siung bawang merah, 3 siung bawang putih, cabai merah, bawang bombay. Itu semuanya kita blender ya moms. Untuk bahan-bahannya di sini aku pakai bumbu halus yang sudah aku sebutkan tadi. Terus juga pakai tulang dan ceker. Di sini benar-benar udah halus karena saking benar-benar
di presto terlalu lama jadi sangat lunak. Terus aku pakai jahe, tomat setengah aja sama daun salam. Di sini aku pakai minyak sedikit aja karena pada saat blender aku udah menggunakan minyak. Kita masak sampai bener-bener bumbunya itu kecoklatan dan harum. Masukkan serai dan daun salam juga. Ini masaknya bener-bener harus udah sampai matang ya, biar nggak bau langu. Masukin juga kecap manis. Aduk sampai merata, pokoknya masak sampai bener-bener matang. Masukin garam juga. Nah, kalau udah warnanya agak kecoklatan, udah bener-bener matang bumbunya, itu aku masukin ceker dan tulang-tulangnya. Udah jadi. Ini emang tidak menarik, terlihat tidak menarik, tapi jujur ini enak banget dan empuk banget sampai ke tulang-tulang. Yuk dicoba tips dari aku, Mams. Anak sehat, anak happy, mami juga happy kan? Terima kasih.